Preparasaun komisaun organizadora ba selebrasaun Loron Nasionál Juventude no Masakre Santa Cruz atinje ona 75%. Prezidente Komisaun Organizadora ba selebrasaun Loron Nasionál Juventude 12 de Novembro no Masakre Santa Cruz, Manekas Lobo dos Santos, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Konsellu Nasionál Juventude Timor-Leste, Farol, Dili, kinta-feira ne'e. Preparasaun komisaun organizadora hodi selebra eventu nasionál rua ne'e, daudaun ne'e atinje ona 75%, inklui distribuisaun konvite ba konvidadu sira. Ba preparasaun komisaun organizadora nian ba selebrasaun Loron Nasionál 12 de Novembro no mós Masakre Santa Cruz, ha'u hanoin ita por volta ona 75%. Kuaze preparasaun sira-ne'e, distribuisaun konvite sira la'o sai hotu ona, ba ita-nia oradór sira, ba ita-nia entidade sira, konvite ofisiál sira ba hotu ona, ba ajénsia, ba embaixadór sira, ba membru governu sira, ba Parlamentu Nasionál ne'e ita distribui hotu ona, ba organizasaun sira, organizasaun rezisténsia ne'e ita distribui konvite hotu ona. Entidade sira ne'ebé mak ita konsidera hanesan bele konvida, konvida hotu ona. No mós iha atividade lubun ida ne'ebé maka parte selebrasaun Masakre Santa Cruz nian, sei iha aban, sei iha hasai raan, sei iha konsulta jerál, ne'ebé maka iha mós sempre jerál, no mós atividade seluk, ne'ebé maka hanesan ita hatene katak dia 28 Outubru liubá sira ona halo ona reflesaun, atividade sira halo ona. Ne'e ita-nia maluk sira husi J12 organiza halo kapás loos. Ba selebrasaun nian, kuaze atividade ne'ebé mak ita organiza, kuaze ita to'o ona 75%. Liu ba semináriu nasionál ba Loron Juventude, ita iha kompetisaun diskursu públiku ho inglés, ne'e orsida lokarik ita halo nia technical meeting, ba kompetisaun drum band, ita ba iha feira nasionál, ne'e mós ita technical meeting liu tiha ona ba, ita iha partisipantes ne'e maka 78 partisipantes. Tinan ne'e, Konsellu Nasionál Juventude Timor-Leste mak organiza selebrasaun Loron Nasionál Juventude no Masakre Santa Cruz, ne'ebé hetan apoiu finanseiru husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ho montante 30.000 dolar amerikanu. Maibé Manekas konsidera orsamentu 30.000 ne'ebé governu aloka ba komemorasaun loron nasionál rua ne'e la sufisiente, tanba atividade ne'ebé atu hala'o barak. Se ita haree ba atividades ba joven sira ne'e barak demais, ha'u hanoin la sufisiente. Ne'e mak ita rekomenda nafatin ba governu para atu tau osan nafatin ba joven sira, ba eventu nasionál sira hanesan Loron Nasionál Juventude ne'e. Labele de'it iha Dili, mas pelumenus joven sira ita rekoñese katak joven sira vulneravel iha munisípiu sira, postu sira, suku sira, sira mós tenke sente saida mak Loron Nasionál Juventude. Entaun, orsamentu sira-ne'e bele aloka ba iha postu-postu sira, suku-suku sira, ba pelumenus atividade sira mak bele halo ba joven sira. Ida-ne'e. Ha'u hanoin ba komisaun ne'e, ita agradese tanba bele iha osan. Mezmu ke ita sente katak presiza tau tan osan para bele halo atividade barak liután. Tanba iha atividade lubun ida ke presiza, ita mós ha'u hanoin rekomenda mós katak karik posivel, Loron Nasionál ne'e sei iha tasa nasionál ida ba joven sira para desportu rotativa ne'e, sira bele halo kompetisaun ida-ne'e, para depois to'o 12 de Novembru bele iha sira-ne'e. Tanba ita hanoin katak entidades joven ne'e la natoon de'it iha joven, joven iha desportu, joven iha múzika, joven iha arte, joven iha ortikultura, joven iha peska, joven iha variedades iha parte oioin. Ne'ebé mak ita hanoin. Ba tinan ida-ne'e, selebrasaun eventu nasionál rua ne'e sei realiza iha resintu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Portantu, selebrasaun ba loron nasionál rua ne'e ho objetivu, primeiru, atu fó agradese ba joven sira ne'ebé uluk fó an ba mate hodi liberta pátria ida-ne'e. No segundu mak atu konvida joven timoroan sira partisipa ativu iha loron nasionál ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.